mas eu quero salientar que, quanto à rendição, para as FALINTIL é simplesmente impossível. Nós temos muitas, mesmo muitas, muitas, muitas possibilidades de fazer, de, portanto, seguir o sistema de guerra de guerrilhas, porque a própria natureza, Timor, ajuda a guerrilha. Portanto, eu acho que no caso de o exército indonésio cair aqui em cheio, pois a nossa solução é recolher-nos às montanhas e fazermos uma guerra de guerrilha. FALINTIL kompleta ona tinan 50 nia ezisténsia. Sai hanesan Forsa Armada Libertasaun Timor-Leste. Durante tinan 50 nia laran, FALINTIL eziste ho nia istória rasik. Tanba ne'e, iha tinan 1975 liubá, FALINTIL mosu ho objetivu prinsipál ida, mak luta liberta povu no luta liberta pátria. Hanesan ita hotu hatene, prosesu inísiu harii FALINTIL, nasionalista timoroan sira hamriik halibur malu, hodi konsentra ho hanoin ida, oinsá maka liberta povu. Tanba ne'e, atu hatene di'ak liután kona-ba istória ezisténsia FALINTIL iha momentu ne'ebá, iha tinan 1975, ami sei entrevista ho komandante Fretilin ka FALINTIL nian iha tinan 1975, Rogério Tiago Lobato, kona-ba prosesu ezisténsia FALINTIL nian iha momentu ne'ebá. Tuirmai, ita akompaña. Iha tinan 50 ba iha kotuk, ita kaer malae sira iha Kuartél Jenerál Taibesi. Malae sira tama iha Timor iha 1515. Ita hakotu sira-nia ukun iha Timor iha 20 de agosto de 1975. Tanba ne'e maka loron 20 de agosto ne'e, Fretilin hili hanesan loron FALINTIL nian. Tanba data ida-ne'e, data ida importante iha ita-nia istória. Sira tama iha 1515, ha'u la hatene fulan saida. Maibé ita hakotu sira-nia rejime koloniál ne'e iha 20 de agosto de 1975. Tanba saida mak ita dehan katak ita hakotu sira-nia rejime koloniál? Tanba bainhira ita halo kontragolpe militár, ita okupa Dili. Dili ne'e hanesan sentru polítiku ne'ebé Portugal kaer hanesan kapitál Timor-Leste nian, hodi ukun Timor. Entaun ita hakotu sira-nia ukun iha loron ne'e. I ha'u hakarak aproveita loron ida-ne'e para atu mós fó omenajen ba ema sira ne'ebé hamutuk ho ha'u kaer malae sira i loke FALINTIL, hamoris FALINTIL. Komandante, ha'u temi de'it sira ne'ebé mate ona. Loos la temi hotu tanba sira barak tebetebes, mas ha'u temi sira ne'ebé ha'u sente katak prinsipál tebetebes, tanba sira maka hamutuk ho ha'u loke FALINTIL. Primeiru maka ne'e Komandante Hermenegildo Alves. Nia mak segundu komandante jerál FALINTIL nian. Iha istória FALINTIL nian, só iha primeiru komandante jerál ho segundu komandante. Depois de postu rua ne'e lakon tiha la iha ona. Primeiru komandante jerál maka ha'u rasik. I segundu komandante maka saudozu komandante Hermenegildo Alves. Tuirmai kedan komandante José da Silva, komandante iha Sentru Instrusaun Aileu. Nia mak ami foti hanesan primeiru xefe Estadu-Maiór FALINTIL nian. Depois komandante Fernando Carmo. Nia ema ida importante, tanba iha dia 20 de agosto dadeer, ami hatún bandeira Portugal nian iha kuartél-jerál Taibesi, i ami hasa'e bandeira Fretilin nian, tanba iha momentu ne'e seidauk iha bandeira da Repúblika, bandeira nasionál. Entaun, ita hasa'e bandeira Fretilin nian iha kuartél-jerál. Kuandu ita hasa'e bandeira Fretilin nian ne'e signifika saida? Katak ami sira-ne'e sai forsa Fretilin nian. Maka depois, hamoris naran ida FALINTIL ne'e. Komandante Guido Soares, ho nia maun João Bosco Soares. Guido Soares nia uluk alferes. Nia bá hasa'e kursu iha Portugal, nia fila mai hanesan alferes. I komandante João Bosco Soares, nia primeiru sarjentu kolokadu iha Lospalos, mas depois mai fali iha Dili. Komandante Domingos Ribeiro, nia mak kaer hanesan finansas FALINTIL nian iha momentu ne'e. Komandante Joaquim do Nascimento, ema husi Ermera. Sebastião Sarmento, ema Soibada. Komandante Aquiles, komandante de eskuadraun kavalaria númeru 6 iha Atabae. Nia ho nia forsa sira adere ba Fretilin i sai forsa Fretilin nian. Komandante Ponciano, nia primeiru soldadu husi kuartél-jerál ne'ebé na'ok kilat ida, G3 ida, hodi bá fó ba Prezidente Nicolau Lobato iha Balibar. Tanba kuandu Prezidente Nicolau Lobato ho Komité Sentrál halai sa'e ba iha foho, kilat la iha, hodi pistola, maibé Ponciano maka lori primeira espingarda G3, espingarda metralhadora, bá fó ba Prezidente Nicolau Lobato para hodi defende Komité Sentrál Fretilin. Komandante António Freitas, ema ida ke asuwa'in, nia mak luta iha Dili ne'e hodi tau orden. Komandante João Branco, husi Lospalos, nia iha destakamentu servisu materiál iha Balide. Sira maka kaer kilat sira hotu ne'ebé iha destakamentu servisu materiál ne'e. Kilat barak tebes, hanoin liu 1000. Ne'e, Komandante João Branco, Gil Fernandes, Adão Cristóvão, sira-ne'e husi Lospalos hotu. Komandante José dos Santos, mós husi Lospalos. Komandante Adão Amaral, Komandante Cirilo Nunes Maun Barani, ne'e Liurai Maubara nia oan-mane. Nia maka komandante ba Kompañia Kasadores númeru 12 iha Baucau. Kabu Miguel. Kabu Miguel, soldadu ida importante tebes tanba saida? Tanba nia maka hasai tiha perkursór kilat sira-nian iha kuartél-jerál Taibesi. Para iha momentu, i tanba iha momentu ne'e ami deskonfia katak forsa UDT nian bele asalta kuartél i bele hadau kilat. Entaun ami hasai hotu tiha nia perkursór. Perkursór ne'e, kuandu ita tiru kilat, nia tenke tun iha kilat nia okos para nia bele tarutu. Entaun ami hasai tiha. Ne'e Kabu Miguel nia servisu. Depois, Komandante David Alex, mais tarde nia sai subxefe Estadu-Maiór iha ai-laran, i nia mate. Ne'e, nia mós partisipa iha Fundasaun Fretilin nian. Manuel Soares, komandante de Eskuadraun Kavalaria númeru 5, Bobonaro. Komandante Agostinho Espírito Santo, ne'e mós husi Bobonaro. Komandante Raul Isaac, ema ida barani tebetebes, Raul Isaac. Kabu Martinho. Kabu Martinho, nia maka kaer ita-nia ró, ami dehan barkasa, hanesan ró Maubulak. Ne'e hanesan ita bele dehan katak primeira unidade navál FALINTIL nian. Ami ho ró ida-ne'e maka ami hodi sai ba iha tasi laran, kañaun ne'e ami kesi de'it ho karau nia tali, tanba kuandu tiru kañaun ne'e iha ró oan nia laran, ró ne'e hotu hanesan nakdedar, ne'e? Kabu Martinho. Depois, señór Komandante Afonso Rangel. Señora eis lae, vise-ministra Negósius Estranjeirus nia aman, Rangel. Nia mak hasa'e bandeira da Repúblika iha dia 28 de novembro. nia Comandante da Marinha. Iha momentu ne'e, ha'u foti nia hanesan Comandante da Marinha. Komandante Valente Soares, Komandante Rosalino Gouveia Leite, Komandante Joel Sarmento, Komandante Januário Lobato, ne'e ha'u-nia alin rasik, Luis Lobato, sira-ne'e kuandu iha 20 de agosto, kuandu hamriik ona, sira mak halai, la'o bá la'o mai hodi fahe kilat iha Taibesi. I ikus liu, Komandante Jaime Camacho. Nia mak komandante de batallaun da parada militár iha dia 28 de novembro. Entaun, ha'u molok atu ko'alia kona-ba FALINTIL, ha'u hakarak fó omenajen ba ema sira-ne'e. Tanba, klaru ke ema barak, ha'u husu deskulpa, tanba ha'u labele temi sira hotu nia naran, tanba ne'e tenke hakerek sira-nia naran ida-ida, i sira la'ós uitoan de'it. Maibé sira be ita bele dehan katak partisipa diretamente iha fundasaun FALINTIL nian ne'e, sira mak ne'e. Hanesan fundadór FALINTIL ida, karik ita lembra katak oinsá mak timoroan sira bele hamutuk hodi forma FALINTIL iha momentu ne'ebá? Ba movimentu ida-ne'e tanba saida? Tanba malae nia ukun ne'e tinan 450. Ukun ida ke naruk tebetebes. Iha durante ukun ida naruk ne'e, dala ruma iha funu, dala ruma la iha funu tinan barak. I iha mós represaun husi kolonialista sira. I entaun, kuandu ita halo ona dia 20 de agosto ne'e, hanesan ita kore an husi rejime koloniál. Entaun, ema hotu, hanesan la iha ona palmatória, la iha ona buat ida dehan tenke bá fó mantolun, fahe oan, animál oan ba ema sira ne'ebé ukun, buat sira-ne'e hotu ona. Entaun povu ne'e hanesan kore an iha liberdade. Tanba ne'e mak sira responde ba iha inisiativa ida-ne'e, loke FALINTIL ne'e hanesan ho laran, ho kontente tebetebes. Oke, FALINTIL harii iha loron 20 fulan Agostu, tinan 1975. Bele esplika uitoan prosesu estabelese tanba tuir istória katak deklara iha Aileu, Aisirimon ne'e rasik. Ne'e istória ida naruk tebetebes, ha'u bele konta, maibé ha'u dehan de'it pontus balu ke para povu bele akompaña. Sin, de facto, deklarasaun, proklamasaun da insurreição geral armada halo iha Aileu. Maibé ne'e liuhusi prosesu ida. Kuandu UDT halo golpe, komandante em xefe, iha momentu ne'e, governadór Timor nian maka Koronél Lemos Pires, husi Portugal. Nia foti ha'u hanesan mensajeiru ninian para atu lori mensajen ba iha Fretilin. Fretilin momentu ne'e iha foho, i ha'u mak tenke la'o bá la'o mai hodi mensajen komandante em xefe nian ba iha Fretilin. Ha'u to'o ba iha Aileu, hasoru malu ho Komité Sentrál, momentu ne'e. Sé maka dirije Komité Sentrál iha momentu ne'e, saudozu prezidente Nicolau Lobato. Nia momentu ne'e, nia la'ós seidauk prezidente. Seidauk prezidente. Nia hanesan vise-prezidente da Fretilin. Da Fretilin. I ha'u kuandu bá hasoru sira, nia husu mai ha'u bainhira maka ó kaer malae sira-ne'e. Tanba ha'u lori mensajen komandante em xefe Forsas Portugal nian ba sira, atu dehan katak UDT hakarak atu ko'alia ho sira, maibé estudante sira ne'ebé mai husi Portugal labele, tenke haruka fila sira ba iha Portugal. Ne'e maka Prezidente Nicolau dehan, tanba sira mak tenke haruka sira ba iha Portugal. Se sira timoroan, se sira timoroan, sira tenke hela Timor para atu defende sira-nia rai. Entaun, mas ne'e istória ida naruk tebetebes, ha'u konta ne'e hanesan lalais de'it para hodi komprende. Iha momentu ne'e, komu ne'e, depois de ha'u liu tiha husi Turiscai, bá buka Prezidente Xavier do Amaral, la hetan nia, ha'u la'o ain de'it husi Turiscai, bá to'o iha Lekidoe, husi Lekidoe tun fali ba iha Aileu. Kuandu to'o ba Aileu, mak ha'u bá dehan hodi be mensajen komandante em xefe Portugal nian bá atu hato'o ba sira. Maibé sira la iha ona pasiénsia, sira bainhira mak ó sai ho tropa sira atu bá kaer malae sira. Ha'u dehan prontu, ha'u, primeiru ha'u hato'o mensajen komandante em xefe Portugal nian ba imi. Se imi lakohi ona rona mensajen sira-ne'e, entaun ha'u promete ba imi katak dia 20 de agosto dadeer, ha'u sai ho forsa para atu kaer malae sira. Mas ne'e antes do dia 15 de agosto. Antes, parece que dia 13, dia 13, 14 de agosto. Ha'u kuandu bá to'o Aileu, molok atu fila mai Dili, ha'u kombina ho komandante José da Silva, kode ida, kódigu. Ha'u dehan ami, ha'u bá ona. Ha'u fila fali helikópteru, tanba ha'u tenke, iha momentu ne'e, malae portugés sira fó helikópteru para ha'u hodi la'o bá la'o mai hodi lori mensajen ba Fretilin husi Koronél Lemos Pires. Entaun ha'u dehan ba komandante José da Silva, ha'u bá ona ba Dili, imi mak kaer uluk sira iha ne'e, imi haruka mensajen ne'e mai ha'u. Mensajen ne'e nia kódigu mak ne'e: "Minha mulher chegou bem e está de saúde." Dehan katak ha'u-nia feen to'o ona iha, to'o ona, i nia saúde di'ak. Tanba komandante José da Silva nia feen iha hela Dili. Ema buka atu kaer nia, entaun nia tenke halai ba iha Aileu. Maibé prontu, ne'e hanesan kódigu de'it. I iha loron ida, iha ona besik, liu tiha dia, liu tiha insurreisaun jerál armada. Sira, ha'u simu radiofonia ida. Radiofonia ida, tanba dadeer-saan, iha momentu ne'e, dadeer-saan, dadeer-saan, kuartél sira ko'alia ba malu, bolu malu, rona ha'u ka lae, ha'u rona. Entaun, situasaun ne'ebá oinsá. Entaun, kuartél be, kuartél Aileu nian, nia postu maka Líbanu. Dili nian maka Pérsia. Entaun, sira bolu Pérsia, Pérsia, daqui Líbano, diga se me ouve, escuto. Pérsia, Dili, dizendo, escuto, transmita. Entaun, ami rona, bele transmite. Entaun, sira transmite, sira, a minha mulher chegou bem, está de saúde. Ami hakarak ko'alia ho aspirante Rogério Lobato. Sira mai ko'alia ho ha'u, malae sira iha ne'ebá hela, ha'u tenke finje dehan ha'u la hatene buat ida dehan. Tanba sira, sira tenke bolu ha'u atu tama iha transmisoens. Tanba malae sira, Portugal nia transmisoens ne'e ema labele tama arbiru. Tanba só ema ne'ebé transmisoens mak bele tama, tanba iha kódigu militár iha ne'ebá ka lae. Sira. Maibé ha'u bá, ha'u foin tama odamatan, ha'u rona. A minha mulher chegou bem, está de saúde. Dehan ha'u-nia señora to'o tiha ona, i nia saúde di'ak. Ha'u dehan, sira-ne'e ema bulak. Sira saida, ha'u la hatene buat ida. Maibé ha'u hatene tiha ona katak sira kaer tiha ona malae sira iha Aileu. Entaun, ami mós komesa prepara atu kaer sira iha dia 20. Entaun, ami komesa la'o bá la'o mai iha Dili, komandante João Branco mai husi destakamentu servisu materiál, hamutuk ho, iha destakamentu servisu materiál, sira iha Kilat Park la. Iha ne'ebá, sé mak iha ne'ebá tan, señór Caetano Guterres, agora embaixadór, ne'e, uluk iha Mosambike, Terra Mabula, sira-ne'e hotu iha kuartél jenerál, iha destakamentu servisu materiál iha Balide. Sira maka kaer armazén Kilat nian. Entaun sira-ne'e komesa mai hasoru malu ho ha'u iha Taibesi, iha, para ami atu komesa distribui forsa iha Dili laran. Ami fahe forsa balu atu toma konta husi Kuluhun ba to'o iha Fatuahe. Balu husi ponte Jambata Besi, iha Taibesi, ba to'o iha Ospitál Militár, iha foho leten. Ida fali, husi kuartél jenerál, ba to'o iha, Bá to'o iha oras ne'e Palásiu Governu nian ne'e. Palásiu Governu. Kompañia de Intendénsia toma konta husi oras ne'e muzeu iha Tasi-Ibun ne'e, bá to'o iha Areia Branca. Kompañia Destakamentu Servisu Materiál mós tama hotu hamutuk, kontrola husi Taibesi bá to'o iha Sekasa 15, oras ne'e Ministériu Solidariedade Sosiál ne'e. Ne'e uluk Sekasa 15, mana Kompañia da Polísia Militár. Kompañia da Polísia Militár maka tenke halo asaltu ba postu komandu UDT nian. Maibé iha ema ida ke halai sai tiha, bá informa ba iha sira UDT, entaun la iha ona, ami atu halo golpe de mão la di'ak ona, ami tenke tiru malu de'it. Entaun, ne'e hatete ne'e katak istória ida-ne'e naruk, i momentu ne'e tenke iha korajen. Ami tenke iha korajen, tenke barani, tanba portugés sira mós iha forsa, la'ós forsa boot ida, maibé forsa parakedistas nian, ke mai husi be Mosambike, atu mai fó apoiu ba governadór. Ne'e pelotaun rua ou tolu. Pelotaun rua ou tolu. Pelotaun, entaun, ami ta'uk hela dehan katak ami halo movimentu ida-ne'e, sira bele tiru malu ho ami. Maibé felizmente, sira la tiru malu. I bainhira ami halo, ami kaer tiha malae sira. I sira mós kolabora di'ak ho ami. Sira la reziste kontra ami. I entaun, ami komesa kontrola Dili i depois bele halo fó kompañia sira husi Bobonaro mós komesa adere, kompañia husi Atabae mós komesa adere ba iha ami-nia movimentu. Sira husi Baucau mai duni ke atu asalta ami-nia forsa iha Dili, maibé Terra Mabula ho sira lubuk ida husi destakamentu servisu materiál, bá ko'alia ho sira dehan, ita mós timoroan de'it, ita mai tiru malu halo saida. Ne'ebé sira mós la halo problema ho ami, i a partir do momento ne'ebé sira la halo problema ho ami, ami konsege kontrola duni kuartél jenerál ho kuartéis balu iha Dili laran. Oke, ita hanesan fundadór ida. Bele esplika uitoan, naran ida FALINTIL, sé mak hanaran ida FALINTIL ne'e rasik? Naran FALINTIL ne'e Komité Sentrál mak fó. Maibé kuandu ami halo movimentu ba kaer malae sira Taibesi ne'e, ami seidauk uza naran FALINTIL, ne'e ami seidauk hatene. Maibé ami tenke iha movimentu ida. Movimentu ne'e mak ami tau dehan Comando da Defesa do Povo Maubere. Ha'u sei iha salvo-kondutu ida, depois ha'u bele buka, mas oras ne'e susar atu hetan. Ne'ebé tau hakerek duni salvo-kondutu ne'e, Comando de Defesa do Povo Maubere, para ami fó salvo-kondutu para ema hodi la'o bá la'o mai. Liu tiha, kuandu ami kontrola ona Dili, kontrola ona Dili, liu tiha semana ida hanesan ne'e, maka vise-prezidente FRETILIN nian, saudozu prezidente Nicolau Lobato, nia tun husi Aileu mai, nia ko'alia ho ha'u. Nia ko'alia ho ha'u, nia dehan hanesan ne'e: Agora, imi tenke iha giaun rasik. Giaun ne'e hanesan bandeira FALINTIL nian ne'e, tenke iha bandeira rasik ba FALINTIL. Ne'e ema dehan portugés dehan giaun. Ne'e. I depois, agora ba oin, ita-nia forsas ne'e naran Forças Armadas de Libertação Nacional de Timor-Leste, FALINTIL. Nia mai hato'o ne'e mai ha'u. Ha'u hanesan komandante ona iha momentu ne'e, ha'u depois hato'o ba sira seluk dehan naran agora ita-nian mak ida-ne'e. Mas sé mak foti naran ne'e, é Komité Sentrál. É Komité Sentrál FRETILIN nian mak hola desizaun ne'e, tau naran iha Aileu. Krusiu, tinan ida-ne'e, dia 20 metan ita sei komemora ezisténsia FALINTIL nian. Karik, hanesan mós fundadór, hanesan mensajen ba FALINTIL sira no mós ba FDTL kontinua nafatin kontribui ba dezenvolvimentu nasaun. Primeiru, ha'u hakarak aproveita oportunidade ida-ne'e para atu halo apelu ida ba governu, para atu rekoñese eis-soldados timorenses do Exército Português. Tanba sira-ne'e maka sai hun ba FALINTIL. Sira-ne'e mak hadau kilat barak, rihun barak, hodi loke FALINTIL. I entaun, tenke mós halo rekoñesimentu ida ba sira. Halo rekoñesimentu ida ba sira. Rekoñesimentu ne'e la'ós de'it husi fó de'it surat-tahan ida, dehan ó imi sira-ne'e fundadór. Labele. Tenke iha rekoñesimentu, tenke iha mós, ne'e governu mak tenke haree, ne'e? Tenke haree oinsá. Labele de'it surat-tahan mutin ida de'it rekoñese sira dehan sira ne'e mós FALINTIL. Tenke iha benefísius balu ba sira. Tanba sira mós fó sira-nia, sakrifika sira-nia an ba rai ida-ne'e. Agora, ba FALINTIL, F-FDTL. FALINTIL, Forças de Defesa de Timor-Leste. Ha'u hakarak halo apelu ida ba sira-nia dixiplina, ba sira, sira mak hanesan kontinuadores FALINTIL ne'ebé moris iha 20 de agosto de 1975. Entaun, sira tenke iha dixiplina, tenke prepara an. Ita sempre dehan katak se hakarak pás, tenke prepara an ba funu. Ne'e, se queres a paz, prepara-te para a guerra. Iha latin, ema dehan hanesan, si vis pacem, para bellum. Se ó hakarak rai ne'e atu iha pás, tenke prepara an ba funu. Entaun, tenke iha preparasaun nafatin, prepara an, ha'u sente katak FALINTIL, F-FDTL labele hela de'it iha kuartél, tenke komesa halo marxas iha foho, para prontidaun kombativa ne'e tenke iha, tenke iha. I depois ha'u sente katak ita iha funu ne'e, ita mate barak, ita-nia ema mate barak tanba saida? Tanba ekipamentus la iha, kilat la iha, atu defende an. Entaun, ita tenke halo esforsu oioin, sosa bapa sira, sosa kilat husi bapa sira, sosa kilat musa. Agora, ita independente ona, ita Estadu ona, oinsá ida maka governu tenke fó fasilidades liuhusi Ministériu Defeza para atu halo FALINTIL ne'e sai, FALINTIL F-FDTL ne'e sai forsa ida moderna, ho ekipamentus modernus, ho para ita bele defende ita-nia rai ho di'ak. Se ita ho kuaze lima mamuk de'it, ita konsege manán funu ida-ne'e, ita bele halo funu ida-ne'e, kuandu ita prepara di'ak, prepara ita-nia an di'ak, ho ekipamentus ne'ebé modernu, ho aviaun ne'ebé di'ak, ho ró, ho kareta ne'ebé di'ak, ho tanke de guerra. Entaun, ita bele preparadu para atu defende ita-nia rai. Iha ha'u-nia tempu, hanesan militár, ami hatene halo maneju ba morteiru, bazuka, kañaun. Oras ne'e, ha'u sente katak ita-nia forsa sira la iha ekipamentu sira-ne'e. Entaun, ha'u sente katak Forsas Armadas, liuhusi Ministériu Defeza, tenke ko'alia ba malu, hadi'a para oinsá ida bele hasa'e kapasidade em ekipamentus, em formasaun, ba ita-nia forsa sira. Tanba funu agora iha era moderna ne'e oin seluk liu ona. Ita oras ne'e ita subar an iha trinxeira de'it mós la di'ak tanba oras ne'e ema halo funu ho drone. Ne'e, entaun, buat sira-ne'e hotu, dehan hatudu mai ita katak ita tenke akompaña evolusaun mundu nian. Iha setór hotu-hotu, inkluzivamente iha setór da defeza. Ida-ne'e mak ha'u hakarak dehan, hakarak halo apelu ba governu atu fó uma atensaun espesiál ba ita-nia forsa sira, hasa'e sira-nia kapasidade, ekipamentus i informasaun.